ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့ တတွေ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကြံတိုင်းအောင် ဆောင်တိုင်းမြောက်နိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကံပွင့်လက်ပွင့်၍ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တနေ့တခြား ဒီရလာကဲ့သို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ ဦးဇင်းက မေတ္တာကရုဏာ ရှည်ထားကားဖြင့် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်၊ စိန္ဒာမဏိဂါထာတော်၊ လက်ညှိုးဂါထာတော်၊ လက်ညွှန်ဂါထာတော်၊ မေတ္တာပို့ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāratthiṃsa sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā mahaṃ. Appakavālukagangānantānibbutavajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အဋ္ဌဝီသံ သုံးပါးဘဝ သုံးလောကတွင် ဉာဏရောက် ဘိန်းအောင်ဘိန်းသိမ်းနှင့် နှစ်ကြိမ်ရှစ်ဆူကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံတဆောင် ပမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာပွင့်လင်းတရားမင်းတို့ကို၎င်း၊ ဒွါရသင်္စသဟဿကေ နိဗ္ဗာန်ကင်းအောင် စမွေလျောင်းသည့် 12000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ နေရောင် ပမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင် မြတ်ဘုန်းခေါင်တို့ကို၎င်း၊ ပဉ္စသတ္တသဟဿာနိ သောင်းတိုက်စัจ java ဠာကုန်းဝါကျော်ရှိ ငါးမှန်ငြိမ့်သည့် 5 သိန်းအရေအတွက်ရှိကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စံ လာရောင် ပမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းထိန် မြတ်မူနေတို့ကို၎င်း၊ အပကဝါလုကကင်္ဂ ကင်္ဂမြစ်ထဲ ငွေသောင်းသဲကို နယ်စေထသော နန္ဒာသင်္ချာဂဏန်း ရေတွက်မှန်လဲ ဆုံးခန်းတိုင်မြောက် မရောက်နိုင်ထသော နိဗ္ဗုဒ္ဓပုံစံသိမ့်၍ ငြိမ်းအေးတော်မူပြီးထသော စိနာ နောက်ရှက်ဖန်လမန်ငါဖြာကို အရိယာမဘုံရောက်ဆက်ဖြင့် ချိုးဖျက်လွယ်ကူအောင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ပေါင်းတို့ကို၎င်း၊ ဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် အာဒရေန ရိုသေစွာ သီရသ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် နမာမိ သရယိုကျိုးလက်ဆုံးမိုး၍ ရှိခိုးဦးခိုင်ကတော်လိုက်ပါ၏မြတ်စွာဘုရား။ ဒေသံထိုကင်္ဂဝါလူပမာပြုလဲ နိုင်တုမယပွင့်တော်မူကြကုန်သော ဘုရားရှင်တို့နှင့်တကွ 512000 နှစ်ကြိမ်ရှစ်ဆူကုန်သော ဘုရားရှင်တို့၏ ဓမ္မင်္စံ မလေးတံ ဖိုလေးတံ နိဗ္ဗာန်ပရိယဟုဆိုအပ်သော ဆယ်တန်သောတရားတော်မြတ်အပေါင်းကို၎င်း၊ သံဃင်္စ မဂ္ဂထံ ပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်၊ ဗလထံ ပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်ဟုဆိုအပ်သော ရှစ်ယောက်သောအရိယသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်အပေါင်းကို၎င်း၊ ဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် အာဒရေန ရိုသေစွာ သီရသ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါဖြင့် နမာမိ သရယိုကျိုးလက်ဆုံးမိုးကာ ရှိခိုးဦးခိုင်ကတော်လိုက်ပါ၏မြတ်စွာဘုရား။ Namakārānubhāvena ito ရှိခိုးပူဇော်ရသော ကောင်းမှုအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe လုံးစုံကုန်သော upaddave ဘေးရန်တို့ကို hitvā ပယ်ဖြောင့်၍ anekā antarāyāpi များစွာသော အန္တရာယ်ပေါင်းတို့သည်လည်း asesato အကြွင်းအကျန်မရှိသောအားဖြင့် vinassantu ကင်းစင်လွတ်မြောက် မကြားမရောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှ စိန္ဒာမဏိသုံးဂါထာတို့ကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Cintamaṇiyaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintamaṇiyaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintamaṇiyaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ စိန္ဒာမဏိသုံးဂါထာတို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှ လဏုဂါထာတော်ကို 27 ခေါက် ဆက်လက်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā, diṭṭhi jeyā diṭṭhi kamā, sattupūjā lābhā varā, sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā sabbe piyā bhavantu me. Siddhi tejā siddhi varā siddhi seyya siddhi kamā, sattupūjā lābhā varā Ṭhāntiṃsu duggatiṃ kāmiṃ pūretvā sabbapāramiṃ. Pacchātappā sodhayantu uddharantu sumaṅgalā. Ṭhāntiṃsu duggatiṃ kāmiṃ pūretvā sabbapāramiṃ. Pacchātappā kosīkaṃ akuddisā ၌ ပျော်ကြဆံရာ သတ္တဝါဟူသမျှအပေါင်းတို့သည် sodhayantu အိပ်မက်ရာမက်ကောင်းစွာမက်လျက် နှစ်သက်ကြည်သာအိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā ကျက်သရေမင်္ဂလာ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ uddharantu ကောင်းစွာမိုးသောအလင်းရောက်လျက် ထမြောင်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ kāmiṃ ဘယ်သုဂတိလာမည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုးဒုစရိုက်မျိုးကို ṭhāntiṃsu သူတော်လက်နက်တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ လောင်းလျားဖြည့်ကောင်းရသည် 314 ပါရမီအပေါင်းအကျင့်ကောင်းကို pūretvā တဆင့်ထက်တဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင်းပုံသေ ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu.